Ojo a la contra que puede armar el conjunto de Joaquín Caparrós. La tiene Ensue. Corto, corto el envío de casa. Se desmarca Ensue. Ese balón para Ensue, vamos. No era nada bueno. El choque entre Pina y Diop. Se la lleva al Mallorca. Ensue. Dentro del área, ya salió del área. Ensue se va al suelo. La termina perdiendo. Ojo ahí el encontronazo de Pina. Falta del jugador de Mallorca que se encara ahí. Delantero, pues quizá, no sé. Quizá era un buen momento para intentar jugar con dos delanteros. Quizá era un buen momento para intentar jugar con dos delanteros, pero no sé qué podría haber sacado ahí Héctor Cooper. En todo caso, igual adelanta la posición de Munitis. Luque y Arana juegan más enganchados a la banda. Veremos lo que hace ahora el Racing, obligado a irse hacia arriba. El centro al segundo palo es peligroso. Ha llegado Pereira en labor defensiva y manda el balón fuera. Necesita reaccionar ya, porque 9 puntos solo ha sumado, 9 puntos de 42. Ojo, ese centro. Bueno, momentos que irse arriba. Buen balón en profundidad para Arana. El balón atrás de Arana. كرة ملعوبة بالنسبة لراسينغ سانتاندير. ريال مدريد عنده أكثر انتصارات، 32 فوز في أقل انتصارات. هو الفريق الذي سيلعب في الدرجة الثانية. راسينغ سانتاندير فاز بأربع مباريات، لا ندري مباراة اليوم هل سيفوز أم لا. كذلك الفريق الذي تلقى أكثر، شوف المحاولة بالنسبة لأوساسونا من هناك، بالنسبة لأوساسونا. والفريق الذي تلقى أكثر الهزمات هو فريق رايو بايوكانو، 21 فوز. الذي نتمنى أن يكون جميل، شوف المحاولة. ومرة أخرى أوساسونا كاد أن يعدل النتيجة. غالي كورتو كانت ضعيفة. محاولة أخرى من فريق أوساسونا شاهدناها. إذن الكرة ملعوبة من جديد هناك على الجهة اليسرى. الدوري بطبيعة الحال الدوري الإسباني، لا ليغا الصيت، مع الذين يلعبون في جاءوا وتكونوا في حارسه فرنانديز. فرنانديز والكرة الطويلة يدخل إبراهيم. إبراهيم بالدي ضاعت الكرة منه وينطلق اللاعب رقم 2 في صفوف فريق راسينغ سانتاندير. لما الذين يلعبون في جاءوا وتكونوا في حارسه فرنانديز. فرنانديز والكرة الطويلة يدخل إبراهيم. إبراهيم بالدي ضاعت الكرة منه وينطلق اللاعب رقم 2 في صفوف فريق راسينغ سانتاندير. يزيد الصراع ويتفوق هذه المرة اللاعب سيخيدو. والدفاع، الدفاع والكرة مباشرة للتماس. راول غارسيا من الأسماء الرائعة. راول غارسيا سبق وأنت لعب في المنتخب. راول غارسيا صراع والتفوق، شوف الصراع الكبير. وهذا الشيء الجميل، يعني المباراة لا تكتسي أهمية بالنسبة لراسينغ سانتاندير. يعني الصراع ويتفوق هذه المرة اللاعب سيخيدو. والدفاع، الدفاع والكرة مباشرة للتماس. راول غارسيا فقليل جدا لفريق يريد أن يبقى في الدرجة الأولى، بينما أوساسونا المركز السابع. أوساسونا يعني ضيع بكم. جميلة هذه اللقطة بالعقب للوراء. تمريرة جميلة على الجهة اليسرى.
Η αναμέτρηση του Ολυμπιακού Βόλου με την Γλυφάδα, πρεμιέρα. Γιατί δεν περνάει στο Σμυρλή. Διάβασε τη σκέψη του Γιαλούσης. Πάνω κάτω το παιχνίδι, στα πρώτα λεπτά. Η πάσα δεν περνάει από τον Ακούστα για τον Μπρέσκα. Πίσω Πικόν. Σμυρλή πίσω. Κατσιαρός. Η σέντρα του κόβεται. Πρέπει να είναι κόρνερ. Από τον Πικόν η επέμβαση. Κατσίκης με τη μία για τον Ακώστα. Το τάκλιν του Πικόν σε πλάγιο. Κατσιαρός. Ακώστα. Κόρνερ, όχι, out. Out λέει ο διαιτής. Έχω την εντύπωση ότι βρήκε στον Πικόν. Αυτή είναι η φάση. Ίσως τελευταίος να έχει δίκιο, διότι τελευταίος ακουμπάει παλιάς, παίζει οργανωμένα σωστά όσο μπορεί. Και τώρα πολύ γρήγορα για τον Μπρέσκα, του έδωσε ο Γκούρμας. Μπρέσκα συγκλίνει, μπάλα λιώνεται από την ενέργεια. Γίνεται με τη μία από τον Γκούρμα για τον Μπρέσκα. Μπρέσκα κόβεται η μπάλα αρχικά. Προπονητής της Γλυφάδας. Προς το παρόν ο Γκούρμα θα χάσει την κατοχή, είναι πλάγιο υπέρ της Γλυφάδας. Τώρα πάμε στους ολοκληρώνεις. Ναι, φυσικά, ενώ από την άλλη πλευρά ο προβληματισμένος Τάκης Γκόνιας κάνει κατευθείαν αλλαγή. Θα περάσει ο Γαλανόπουλος στο παιχνίδι στην θέση του Δημακάκου με το νούμερο 6. Καταρχήν βάζει έναν πιο έμπειρο αμυντικό όπως είναι ο Άρης ο Γαλανόπουλος. Κατά δεύτερον, ίσως να θέλει να προφυλάξει και το Δημακάκου που έχει και κίτρινη κάρτα, με την έννοια ότι έχει δύσκολο έργο από εκεί με το. Ήταν πάλι ελεύθερος ξεχασμένος. Η σέντρα φτάνει στον Γκούρμα, πήγε να πιάσει με τη μία το σούτ. Sé que con una victoria podría salir de los puestos de descenso directo. No podría con el Socuellamo por 0-1, el cambio por lesión de Manolo en la portería. Va a jugar Sergio Varela, Picón, Rollo y Nico. Van a estar en línea de defensa Borja y José Vega en la sala de máquinas. Salero a la defensa del Real Madrid es Derek. Derek buscando para Burgui, levanta la cabeza Burgui. Cuida esa pelota, buscaba a Raúl de Tomás, bien colocado. Los que están oyendo cantar más de fondo son los adicionados del Conquense. Un autobús más vehículos particulares que se han querido acercar al Alfredo Di Stéfano para dar ánimos a los suyos que lo están intentando por la izquierda. La pelota la tiene Pitu. Y sobre todo estando muy concentrado a la hora de la pérdida de balón. Recupera la pelota ahora el equipo del Conquense, jugando atrás Varela. Varela tocando con Picón, viene la presión de Burgui. Juan corto con Borja Hernández, cuidado ahí otra vez. Conquense la quiere jugar, arriesga mucho ante la presencia de Tomás, aunque logra tocarla Conquense. Llegado este año. La pelota la tiene Burgui. Uy, cuidado, le tira el cañito a Varela. Sin embargo, están pagando. Otra cosa no, pero el Castilla sabe definir. Los equipos más goleadores. Con el de hoy 18 goles. Claro que frente tenemos al Conquense, el máximo goleador del grupo. Con sí. El de hoy 20. Pelota para Álvaro. Otra vez para Varela. Venía la presión Denis. Sin problemas, despeja. El balón le va a caer bien. Picón raseando la pelota. Conquense, balón atrás para Sergio. Ahora estamos ya en el 35. Empate a 1. Juega la pelota Picón. Con el capitán, con Borja Hernández. Viene Salero a apoyarse otra vez con Borja. Balón para Picón. Picón otra vez con Borja. Toca en corto el Conquense. Nos rifa la pelota Javi Salero. Lo va a intentar por la izquierda el equipo de Zidane. Y del balón en profundidad Burgui. Balón para Burgui. Toda la ventaja va a ser para Picón. Picón que se la quita de encima. Va a salir por el lateral. Saque de banda para el Castilla. Mucha alternancia en el juego, hay minutos donde en tu propio campo al Castilla y eso te puede generar muchísima duda y mucho peligro. Juega la pelota el Conquense, saliendo desde atrás la pelota para Picón. Picón buscando entre líneas, se encuentra bien, la pelota para Oscar Vega, está abierto Salero. Y Javi Muñoz, que debe ser el tipo más generoso del mundo, porque sí. Cualquiera lo hubiese pegado ahí. Igual, o sea, se ha repetido una jugada en un área y luego en la otra, ¿no? Hay que acabar. Sobre todo que los entrenadores no te limitas a volver otra vez atrás, estás acumulando gente en tu mitad de campo y eso te puede perjudicar mucho, ¿no? Y fíjate ahora cuando ha sido todo lo contrario. Anticipándose otra vez el Conquense, ahora es Picón, buen partido los dos centrales, balón para Salero. Y Salero atrás. Enteras por todos los sitios, lo que en un momento puede ser una solución se convierte en un problema, bueno. Hay que Conquense. Tocar el balón para Picón. Le presiona Raúl de Tomás. Picón raseando para Pituli. Arroyo. Tocando atrás para Picón. Picón, buena apertura a la izquierda con el pecho. Este con Llorente. Pelotazo arriba de Llorente. Está la carrera de Raúl de Tomás. Bien de cabeza por arriba Picón.
Sí. Salero ese balón que había sacado de forma ortodoxa. Sergio de portería. Ahora suelo, dice el colegiado, ni nada, continúa. Recibe el balón Burgui. Vamos a ver Burgui arrancando en diagonal. Cuidado Burgui, tiene buena zancada. Bien saliendo Picón, cortando esa pelota. Borja Hernández otra vez atrás para Javi Salero. Deja Javi Salero, tropieza en Oblejas. Vuelve a meter la cabeza Picón. Balón de banda para el Castilla. Bueno, son fallos que en defensa no se tienen que dar, ¿no? Ojo, esa pelota en profundidad es buena para Varela. Hay peligro, la pone Rasa. Llega de Tomás, pudo empujar y la pita el colegiado sobre Picón. Falta clarísima del delantero del Real Madrid Castilla. Y ha ganado, parecía la tenía bien ganada y Picón. Sí. La posición, estamos viendo el empujón, pues clamoroso. Sí. Era para Álvaro, vamos a ver Álvaro. Álvaro, cuidado, esa llegada de Burgui, recibe en la frontal, puede haber peligro. Bien, metiendo la pierna y Picón, ese balón suelto le va a caer a Borja. Puede organizar la contra para el conquense. Está ahí de la hierba ese balón, no pudo hacerse con ella Javi Salero. Da la impresión de que el partido se ha igualado, ¿no? Con las dudas que siempre tenemos, ¿no? Que con, al tener enfrente al Castilla, por lo que te puede hacer, digamos, en cualquier momento. Tarde del Rey gana 1-0 la Jineta con el gol de Cholilla. Son los resultados de la tercera de momento. El empate a cero del Socuéllamos y el Tudelano. Partido que ha comenzado a las 4:30. Está la pelota al Castilla y cuidado, efectivamente. Sí. Ahí viene Medrán, vienen 4-3. Hay peligro, Medrán, balón dentro del área para Burgui. La pone atrás Burgui, se tira Picón en dos tiempos. Bien, Picón desde el suelo. Sacando la pelota para el Conquense. Capaz de jugar esa pelota para José Vega. Le quita la pelota a José Vega. El balón lo va a sacar Álvaro. Bien, se anticipa Picón. La pega arriba, no hay dónde. Borja Gil. Balón atrás. Se la va a quitar de encima Yáñez. Que pelear ese balón aéreo. Bien, Picón. Meto Llorente. Entra el balón para Burgui. Burgui con De Tomás. De Tomás en la frontal. Ahí lleva mucho peligro ante el Picón. La pega de Tomás. Bien, Picón. Muy sobrio. Además, esa pelota. El bajarlo tocó de cabeza y no hay nadie. A proteger. Diego Llorente para que salga Rubén Yáñez. Y la golpea arriba, la cabeza, la de siempre, la de Picón. La baja Oscar Vega, balón a... El hecho de no tener a Nacho Quirino hoy en el campo, la, digamos que la alternativa que te da con él. Además el balón a Álvaro, tocando y tirando la pared con Narváez. Ahí toda la ventaja va a ser para Picón, cerrando bien, entregando atrás para Sergio. La pone otra vez en juego para Picón. 42. El equipo local, el equipo de Jordi Fabregat con Manolo en portería, Varela, Omar Pico. El argentino que ya en el tramo inicial de la temporada ha ocupado ese lateral izquierdo en varias ocasiones. Intentaba salir el Socuéllamos. De volver Varela, de estar en banda Nico, yo creo que le va a dar cierta. El jugador del Conquense de mano a mano, intentaba irse, caía al suelo, dice el colegiado que no hubo nada, que continúe el juego, la va a sacar desde el fondo el Socuéllamos. No ha protestado Javi Salero esa jugada, así que... Que tiene la pelota, levanta la cabeza, viene a pedirla Ocaña, Ocaña en profundidad para Carlos García, va a tapar sin embargo bien Picón para el Conquense, cediendo atrás para Mansuelto, juegan dos jugadores del Socuéllamos, la toca arriba Quique Domínguez para que corra Javi Bolo, toda la ventaja sin embargo es para Picón, va a ceder atrás para... El simple gesto que hemos visto anteriormente de Varela de no dejarse... El hecho de que de la presencia de Salva en esa posición de central cuando es un jugador... habitual en el centro del campo que además trata de llevar siempre... Dio en la mano claramente Carlos García, mano es evidente, el árbitro entendió que era área. Pero la jugada viene porque el Socuéllamos está teniendo problemas para... La pelota la tiene Carlos García, buscando ahí entre los centrales a Biembe, protege sin embargo muy bien Picón, sin problema. Elías ante la Roda, donde también estaba luchando por la salvación ante el colista, el cacereño, marca ese... Vamos a ver si los de Mario Simón puede remontar ante toda la segunda parte. El balón arriba. Mete la cabeza Picón. Y si sigue con empate a cero. La pelota para Quique Domínguez. El error de anterior de Viase. De... Jugada, ¿no? Ver un poco si el jugador reacciona o no. Mira bien, ve. Jugada individual. Intentaba conectar y con Javi Borro. Lole Hernández. Borja Hernández, rodeo contrario. Sale esa pelota para Oscar Vega. El primera tocando con calidad Picón para Pituli. Vamos. Balón de Salva arriba, buscando a Javi Bolo, peinado a Javi Bolo. Esta segunda parte, esa primera ocasión. Intentaba acabar jugada, la opción que te puede dar Calle es otra. Muy bien, Manolo está un poco marcado, ¿no? En las últimas jornadas, en las salidas ha tenido algún que otro fallo. Y sin duda eso... Tocando con Chato, Chato atrás para Jacinto. Jacinto con Javi Bolo, se anticipa Picón. El balón para Oscar. Quique Domínguez, sin embargo, no pudo hacerse primera, aunque pueda haber contra todavía del equipo de Socuéllamos. El balón para Caña, abierto a la banda para Javi Bolo. Javi Bolo intenta el autopase, cae al suelo ante Picón, dice el colegiado que no hay nada. No está por la labor de pitar absolutamente nada el colegiado.
Tiene que ser muy claro, ¿eh? Para que lo pite, cuidado ahora que se va. Con los tiempos, en este caso, está esperando que el equipo salga, que pasen los minutos. Si arañas unos segunditos, pues lógicamente, con el resultado que llevas ahora mismo, te beneficia. Sobre la línea, le dobla a Carlos García, viene con potencia, choca ahí con Divias, jugador al suelo, banderín levantado, falta, iba a haber cartulina, Roberto. Sí, para Picón. El jugador Picón, efectivamente. Ahí la ve, la primera. Llegó tarde. Que ve el Conquense en la primera mitad, lo vieron Chato y Quique Domínguez. Falta muy clara y tarjeta clara, evidentemente, ¿no? Lo que estábamos comentando antes, ¿no? Cuando incorpora gente en ataque con los laterales de largo recorrido, en este caso con Carlos García, que repite fuerzas continuamente, que es prácticamente un puñal por esa banda, pues se dan situaciones como esta, donde es cierto que esa temporada pues jugó prácticamente toda de medio centro, ¿no? O sea que es un jugador que además aporta goles en estrategia. Muchos jugadores a veces les gusta jugar más en un perfil que en otro, pero coincido con lo que dice Antonio, le va a dotar de mucha más llegada. Y bueno, como posesión tampoco estaba teniendo demasiado. Cuidado, Caña. Y bueno, yo creo que es un partido que el que haga gol, pues yo creo que se lo puede llevar, ¿no? Hemos tenido... Ojo, perdona, que hay mucho peligro. El balón dentro del área, Caña. Caña al suelo, córner. Nuestras ocasiones, creo que ha habido un penalti muy claro de ellos en la primera parte. Y luego en la segunda igual, un penalti claro a Óscar. Yo desde el campo lo he visto muy claro. Y creo que bueno, los detalles van a definir el partido. Muchas gracias, José. Son las palabras del 10 del Conquense, que ve un partido de un gol. Qué jugada, ha arriesgado muchísimo. Picón ahí, ¿eh? Le ha salido. La va a poner en juego Caña. Ahí viene Ocaña, balón arriba. Cuidado que entraba Jacinto, despejó bien Picón. También toca Javi Salero, puede haber contra. Pitul y Denis tengan mucha más participación de lo que están teniendo en la segunda mitad. Con el balón en el contra. Omar le perseguía a Javi Bolo, va a recuperar la pelota Santi Cabeza, Santi Cabeza, balón en largo para que corra Ocaña, toda la ventaja es para Picón, cuidado ese bote, Picón que toca de cabeza, llega por detrás Berni levantando la cabeza, sí, en diagonal, entra la pelota para Calle, allá abriendo otra vez para Carlos García, otra carrerita más, ahora protege bien Picón, saque de banda. Y Fabregal, que prepara el tercer cambio, va a ser el especial. La va a perder el balón de Socuellamo. Viene Calla a la frontal. Cuellar peligro, balón para Ocaña. Y Ocaña se hizo ahí un lío. Llegó Picón, le quitó la pelota. Dando todos ahí por cada balón dividido. Están dando todos los dos equipos. Y esa jugada. El fútbol tiene estas cosas tan imprevisibles. Por eso es el deporte, Rey. La pelota la tiene Sanu Reina, el balón le va a quedar a Calle, el movimiento de Calle, vaya balón a la derecha con calidad para Berni, sube Berni, levanta la cabeza Berni y en el centro de Berni tapa Picón, córner. Además un bajón físico que es claro y que es lógico. Arriba Omar en plancha, despeja zurdo, el balón que lo lucha Ocaña, se va a hacer con la pelota ante Picón, pisa la pelota a punto de irse, estuvo bien Picón, el balón para Javi Salero con Diakité. Y aquí, salvo evidentemente en la tribuna contraria, los cánticos de alegría de la afición de sus cuellos. Juega la pelota